Vas thib 20 na, qhia rau nej ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom phooj ywg hais tias tus lej huam, nws tus tswv huam yuav qhia lej ntawm no nyob hnub no hmo los rau peb sab Mees Qhaj Kawj ntawm no, ces raug kuv tus kwv raug dag lawm na, poob 8 lab na. Nyob zoo txog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, hnub no yog vas thib 20 lub 11 hlis xyoo 2021 lawm, peb Hmoob lub 130 twb yuav los txog sai sai tam sim no. Hnub los kuv los tshaj tawm rau peb ib tsoom niam txiv neej tsa txhua leej txhua tus nyob pem toj roob hauv hav los yog tus nyob rau hauv nroog loj nroog me, tus muaj kev kawm thiab tus tsis muaj kev kawm. Txawm li koj thiab kuv tau paub tau pom ua ntu zus los nyob rau saum Facebook los txog niaj hnub tam sim no. Cov yuav dag li cas yeej muaj tag nrho. Ceeb toom rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom nej muaj xab tij thiab laj vaas tshaj plaws hais txog ntawm kev yuav lej. Xws li koj tau pom ua ntu zus nyob rau saum Facebook hais tias muaj neeg pab koj kom koj raug lej rau tus, qhov no tsis muaj khuam cees los yog peb Hmoob hais lus hais tias qhov no tsis muaj tseeb tiag. Cov neeg no lawv yuav dag tub vib thim kom tau koj nyiaj los yog lawv yuav ua li cas kom tau nyiaj los nkag lawv hnab ris, kom nej sawv daws txhua leej txhua tus, niam txiv neej tsa txhua leej txhua tus, kom nej sawv daws ceev faj, nej yuav raug dag zoo li tus kwv los yog tus tij laug no. Nyob zoo nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, yog nej tau pom kuv clip no, ces vas thib 19 hnub no vas thib 20 na, qhia rau nej ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom phooj ywg hais tias tus lej huam, nws tus tswv huam yuav qhia lej ntawm no nyob hnub no hmo los rau peb sab Mees Qhaj Kawj ntawm no, ces raug kuv tus kwv raug dag lawm na, poob 8 lab na, ces chim heev ces hnub no lawv xyab kom nws tuag mus, hnub no lawv xyab kom nws txhob ua tau neeg nyob, kom nws caij tsheb mus los kom tsheb muab nrau kom tuag. Tsis paub tias daim duab no puas yog nws los tsis yog, tab sis lub npe no no ces nws tso daim duab no ces kuv tsuas hais li no xwb. Es nws tus, lawv lub huam lej no no, lawv thaj npas no no hais li ntawd na. Ces ib nyuag pliag kuv mam li tso cov qhob muag rau peb sawv daws tau saib tau mloog tau pom na, nws tus lej lab hav peb xa nyob ntawm no na. Mas hnub no nej muab pom los nej muab fi mus kom txog tij laug Kaus Muas, nws thiaj li paub muab txoj kev ncaj ncees xav taug kom tsoom fwv lawv nrhiav tus neeg ntawm no dag nyiaj noj, dag nyiaj noj tiag tiag li lawm na, poob nyiaj no hmo vas thib 19 na, poob 8 lab nkaus. Ib pliag mam li tso cov npas xis wb xa nyiaj rau lawv na. Es ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau peb lub Mees Qhaj Kawj ntawm no na, es nej sawv daws tshawb nrhiav, ib tsoom Hmoob leej twg ua laj ua kam los thov pab tshawb nrhiav seb ua li cas na, poob nyiaj ntau na. สาธุ สาธุ พี่น้อง พี่น้องทั่วประเทศลาวนี่เด้อ มื้อนี้น้องชายเฮาเลยเนาะ ຖືกเขาเก็บเงินไปเลยเด้อ มื้อนี้ ขอให้เทวดาอยู่ฟ้าเนี่ย ให้คนขี้ลักเงิน คนขี้โกงเงิน คนขี้ตั๋วเงินนี่ล่ะ ไปล่ะ เดินทางล่ะ ให้ลมมาตามตายล่ะ กินเงินน้อง 8 ล้านนี่หมดล่ะ ให้ตายเลย เขาว่า ให้มีลูกมีเมียก็ตายไปหมดเลยเด้อ บ่ฮู้เว้าจั่งใด แต่ว่าเสียเงินหลายเด้อ วันที่ 19 เดือน 11 เนอะ เป็น 2021 เนอะ แล้วมื้อนี้มื้อวันที่ 20 เด้อ ให้เทวดามาเฮ็ดให้ผู้กินเงินนี่ให้ต้องตาย ให้บ่มีลูกมีเมีย ให้บ่มีชีวิตอยู่ อยู่ฟ้านี้ เว้าซั้นนี้เด้อ คนขี้ลัก คนขี้ตั๋วนี่นะ คนบ่ศักดิ์สิทธิ์นี่ ให้เจ้าหน้าที่ไปหาเด้อ บ่หาเราบ่ได้เด้อ ประชาชนเสียเงินหลายเด้อ ซั้นนี้ให้คนขี้ลักนี่ตายไป Qhia rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom sawv daws ceev faj tsam raug dag zoo li tus kwv los yog tus tij laug no. Nyob zoo peb sib ntsib dua, vam sib cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo hauv huv.